Kenia, Kenia, Mapaches, miren, ya estamos de vuelta. Acabo de terminar este pequeño prototipo. Entonces, vean. Algo potente para hacer una limpieza, de crear un centro de carga, incluso para enfriar una placa. Aquellos que hacen procedimientos, por decir, revaling, extracción de memoria, o incluso para limpiar en zonas muy pequeñas. Muy factible este proyecto. Nos vemos hasta la próxima. Esto es Repáralo tú mismo, Mapache Reparaciones.